Taɣimi. Eh, di di bɛ tooni. Di zaŋ. Ai, zaŋ na. Di kpɔrɔ. Di zaŋ o. Kuro yin ŋmaa ko kara ŋɔ ka bin kpi ŋɔ ŋun mali liɣiri ka kana ni o ti de o n ti ka kana ti n ti chee ma n puli ma ku guli ma ka n kpe ka yi awo awo n kpe ka yi a mi o na ni yɛn gba yi gaafara. Ŋɔ ŋɔ Gaafara. yau. Ka shi tɔŋ kan kana maa alaafee domin n bo a shee pam ka biɛla biɛɣu ni n kɔhiri a shee bɔbu n ku nyɛ n tuma a gba bi Alaafee ŋuna. ai Ti ma yaɣi. Wuya. ka n yi bi taali bɔ ka a niŋ Ka a bi mi din pina maa. La nyɛ yau. Di sɔŋ ti. Naa n-nyɛ zuɣu maa. Ni di yi paai daba apɔin n-chani a ni ka a bi baŋ ŋun pina maa, woligi ni yɛla naan kɔŋ a nyabu. Din yɛn ni yɛla shɛm. N-nyɛ ka wula sɔŋsim ka a yɛn sɔŋ ka ti baŋ ŋun pini so. Yaba kam ka a yɛn niŋ sɔŋ ma ka m baŋ ninvuɣ so ŋun tum lala tuuta maa, ka di mi lan nyɛ Naawuni dahima m-bala ka m baŋ. Ka m kol o ka ti. Nyama, paɣasaribila, zanima. Wula, alaafee. Ŋɔ ka a kɔri? M piri o ka n gɔri. A piri ba? Eh. A piri o bee yili? Yili ŋɔ lana. Ŋun su yili ŋɔ. Yili ŋɔ ka lana. Man nyɛ yili ŋɔ lana. M ma waara tura bɔra. Eh, m piri ba. A piri o m-bala? Eh. A piri m maŋmaŋa, o na kuni na yi yiŋa. So ka noo lan zaŋ ni o dansi Hey, ka bo bo A ku yɛli ni o kpimi chani maa ninsal yi yɛn kpi o dirila dari a na bi nya ka nira yɛn kpi ka fahi ʒiya nira yi yɛn kpi eh, o dirila dari hali nira yi ti yɛn nyɛ sarati o dirila dari to di zuɣu paɣa tali n dira ŋɔ maa Chibili. So ka pɔbi o nina. Fombiya ni be. To ʒini ma. Ʒini paai tiŋa. Sokam ʒini paai tiŋa. Fombiya sɔri neei o ni be. Sɔri neei. Neema, a neei nyin ku lihim ma, lihim ma viɛnyɛliŋga. Di, di neei ku fo ma, a nya ma viɛnyɛliŋga. Neema ni be. Fo, fo, fo bia. Kuhi, heyi, sokam fo ma, sokam fo ma. Sori lihiri ginda. Hey, fomiya, sokam, foma, fomiya, fomiya. Hakim, yawa. Niriba kpi, bɛ bi sugu kom. Yi kana yaŋa ka ti bi ya bu o zuɣu ŋɔ yɛltɔɣa biriti noli zombu noli gbariti noli laa n-nyɛ soli maa. Hakimu yɛra miya yaa yi kpɛrilan maa ka o zo maa zo kɛ kamara dina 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 Dagbaŋ mi ya ni dee ni dambe duu yɛlli beni a zuɣu maa bɛ pilimi ban pilli maa yaa Alizinnim pina. Alizinnim maa mi nyɛla alizinnim ata. A zabiri maa, di bela kum noli ni. Di zala la bakɔi ka kpi. Zuŋɔ ka bakɔi maa naara. Di gugoya hagu muni na kpi. To amaa hawa muni maa ka yi zaŋ kana n sani maa, tɔbu mi beni, ti ŋme tɔbu maa. To amaa ni lee bɔri ni n yɛla yɛtɔɣ shɛli, ti ni yi ti kani dunia yaha ŋɔ zuɣu, saa mi yɛn chɛla ŋme dunia, saa ku lan mi. Nyɛvili ŋuna, di bela sokam zaa sani. A gbaari ni yɛra yɛtɔɣ shɛli? N yɛra mi yaa, ni a baŋ a zabiri maa pala din ni labina. A bi lee bili zabiri hal ti kpi. To amaa kpibu maa, m bi tɛhi ni a kpi. N yaba, ka wula sɔŋsim ka a yɛn sɔŋsi ti ka ti doli soli? N sɔŋsim ni nyɛ shɛm m-bɔŋɔ. Ama nyintaa, ama nyintaa n-tuma lala tuma maa. N-ŋɔya o chaŋmi ti paai kpeen so ka bɛ ku bukaata n-zaŋ niŋ kunduŋ noli ni, ka bɛ chɛ ka alizinnim mini kpukparisi ka bɛ ku n-zaŋ a zabiri maa chaŋ ti niŋ kum noli ni, ka bɛ sɔɣi kum maa. Di zuɣu a ma nyintaŋ tuma lala tuma maa. Di zuɣu ka n yɛla ni soli maa na beni, soli maa waɣa, amaa piriti mini zoomba ni gbariti bani n-chani lala soli maa zuɣu. A yi baŋ biɛhigu, a ni yu pam, a mi bi baŋ biɛhigu, a ni nya ka biɛhigu vaai soli ni. Man bɔŋ naa, man na ʒi n-yɛli yɛtɔɣ shɛli ka bɛ ti dolina ka n yɛli ka mani n-yɛli. Ban dee ku dolila ya yɛn mani n-yɛli. Di zuɣu yiɣisi zani! Yiɣisi yɔyɔ! Ee, yiɣisi ba! Chaŋ. Alaafee ti ʒii ŋɔ. Doro. Amma niriba gba ka yɛn bɔti la. Hey, nyini. Yi jɛm na Naawuni zuɣu, yi so zuɣu puri ni yaɣiri kpe ŋɔ. A ʒiya? Ŋɔ bala. An. Nyama. Jina. Lihim mana ka n ti ya fiila. Lihim a ʒiya. Ya lihim mana ka n ti ya fiila. Yili maa dini n-zaya maa. Ya yili maa dini n-zaya maa. Nyini n-su li bee mani n-su yili maa? Saɣiti ni mani n-su yili maa. Man pa tab bɔɣu, man su. Hey! Man su li. Kumyo! Kumya! الله is Ahmed. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. All praise is due to the one and only. He is the master of all creation. All praise is due to the one and only. He is the master of N yi bi di alahichi nyɛvili, bia maa ni na ka hankali maa, ka deei buni maa, bia maa yi ba nyaɣa n-ku nya buni maa. N yi bia maa n-daa tuhi o pam, ka lee bi nya o nasara. Hal bia maa zuɣu maa pinibu maa, mani n-daa niŋ bukaata. Ee, a nya ni yɛri kpukpar so, Naa Lasanti Bariga ŋun daa zaŋ lala kpukpariga maa ti ka n yɛn bɔhi a ʒiya, a ni di yɛn naai bi mi a yɛn gbaai shɛli bee a yɛn kpe shɛli la, m pɔhi o baŋ a yɛn kpe shɛli. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To zuŋɔ dabisili ŋɔ ka n nia di n bukaatari maa di gbaari ni o kpi zuŋɔ dabisili ŋɔ zuŋɔ o kpibu dabisili n di bɔŋɔ. Sallallahu alaihi wasallam. Da ku niŋ. Ma bi zɔrila Naawuni, ma bi zɔrila Naawuni. Yɛlimaŋli a nini kuuya tindaa ti a na bɔrila maligu. A ti sheela sanda tindaa ti a na bɔrila daŋ zoobu. A ti sheela chomda bɛ pun yɛli ni nimbiɛɣu baŋbu tu. Andunia ŋɔ ni bɛ pun yɛli ni nimbiɛɣu baŋbu tu. N Duuma tim ti nasara, ti yɔɣa galim ʒɛriga. Ʒɛrigi tuma ni buŋ ti a zuɣu, ka Naawuni mɔŋ o yila. Walijira a nini a nini kuuya, walijira a nini kuuya, maa bi zɔrila Naawuni. Maa bi zɔrila Naawuni.